Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, balik lagi di YouTube channelnya aku, Dewi Oktaviani. Gimana kabarnya hari ini teman-teman semua? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya. Alhamdulillah, di video kali ini aku mau share ke teman-teman tentang review balsam Tresno Joyo yang udah aku pakai ini. Jadi ini jar kedua yang aku beli setelah aku pakai yang ukuran 20 gram. Kalau yang ini ukurannya 40 gram. Ini fungsinya untuk membantu menghangatkan tubuh sekaligus melegakan hidung tersumbat akibat gejala pilek dan batuk pada anak. Nah, ketika dihirup, uap balsam telon melonggarkan hidung tersumbat karena pilek serta meringankan batuk. Balsam telon memberikan rasa hangat, gunakan pada dada, leher, dan punggung. Balsam lembut untuk anak usia di atas 2 tahun ya teman-teman. Jadi ini balsamnya baru bisa dipakai itu setelah anak umur 2 tahun. Nah, komposisinya pun terbuat dari bahan-bahan alami ya teman-teman. Ada mentol, camphora, eukaliptus, enetol, dan minyak kayu putih. Jadi teman-teman gak usah khawatir sama bahan-bahannya karena ini pasti aman banget buat anak. Dan ini expired date-nya juga lama. Tahun 2025 kan sekarang 2023 berarti 2 tahun ya teman-teman. Ini juga ada pomnya, nomor pomnya, dan ada netonya 40 gram. Ini kemasan yang 40 gram, nanti aku perlihatkan ke teman-teman yang ukuran 20 gram yang udah aku pakai ya. Oke, kita lihat desain tutupnya. Di atasnya itu ada tulisan Tresno Joyo dan logonya. Ini bagus banget. Kemasannya juga compact ya teman-teman, dan ini harganya murah meriah banget. Jadi affordable banget untuk dibeli sama teman-teman. Di bagian bawahnya juga ada logonya, tapi ini nggak ada tulisan Tresno Joyo-nya ya teman-teman. Dan aku suka banget sama desain jar ini karena ini bagus banget. Terus cantik gitu kemasannya, lucu banget, cocok untuk anak-anak. Oke, kita langsung masuk ke produknya. Nah, seperti ini produknya ya teman-teman. Jadi dia itu putih tapi nggak putih banget ya. Kalau dioleskan ke tangan dia itu agak bening. Nah kayak gini ya gitulah balsam pada umumnya seperti apa gitu teman-teman. Cuman ini nggak terlalu lengket yang aku suka ya, jadi pas banget. Apalagi kalau dioleskan ke kulit anak, ini kerasanya lembut banget. Terus kalau misalnya kita apply, nah itu nggak lengket tuh. Bisa dilihat ya di tangan aku, dia tuh nggak terlalu lengket. Dari pengalaman aku, balsam ini juga pernah dipakai sama suamiku ya teman-teman, karena dia itu pernah bentol-bentol alergi dingin gitu kayak Kaligata. Terus aku oleskan balsam ini, alhamdulillah bentolnya itu mereda gitu ya dibandingkan dengan aku pakai balsam untuk dewasa ya, padahal ini kan balsamnya untuk anak-anak. Jadi sepengalaman aku, ini tuh balsamnya cocok selain untuk batuk, pilek, bisa juga untuk bentol-bentol atau gigitan serangga, gigitan semut, gigitan nyamuk. Ini bisa banget karena nggak terlalu panas ya. Untuk ukuran anak umur 2 tahun ini hangat gitu. Jadi cocok banget, tapi jangan dikasih ke bayi ya teman-teman ya. Jadi ini karena dari produknya juga sudah diberi peringatan, ini hanya bisa untuk anak umur 2 tahun ke atas. Nah, ini balsam yang udah aku pakai dan udah habis karena suami aku yang pakai waktu itu. Itu ukurannya 20 gram, jadi bisa dilihat ya perbandingannya teman-teman. Ukurannya pas banget ya, jadi setengahnya dari jar yang 40 gram ini. Nanti aku cantumkan linknya di description box ya teman-teman. Itu langsung mengarah ke tokonya langsung. Oke, mungkin sekian dulu video dari aku, review dari aku. Terima kasih sudah menonton videonya sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa nyalakan juga lonceng notifikasinya supaya teman-teman bisa dapat pemberitahuan saat aku upload video baru. Jangan lupa juga di-share kalau misalnya video ini bermanfaat untuk teman-teman ya. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.